Si después de sobrecargar la lavadora o acostarla en el suelo, la lavadora empieza a hacer ruidos, como si se quisiera romper en pedazos, apague la lavadora y compruebe la placa de patinaje para ver si se salió de su sitio. Desconecte la lavadora del tomacorriente. Abra el panel de los controles y remueva el gabinete. Recline la lavadora contra la pared así, asegurándose de que está estable y no se le vaya a caer encima. Revise la placa de patinaje para ver si se salió de su sitio. Si se salió de su sitio, usted tendrá que reinstalarla. Para reinstalarla, haga lo siguiente. Remueva los clips retenedores de la bomba del agua. Y remueva la bomba del agua. Amárrela hacia un lado, fuera del área de trabajo así. Desconecte los alambres del motor. Y del capacitador de arranque. Destornille los dos tornillos en los clips de retención del motor. Desenganche a los clips de retención del motor. Y remueva el motor. Remueva los clips de retención. Si los amortiguadores del motor se quedaron acá, remuévalos y póngaselos al motor. Remueva la placa de soporte del motor. Consígase un pedazo de tabla de 30 pulgadas de largo. Corte una clavija de 2 pulgadas de ancho de esta manera, para que encaje en esta ranura. Utilizarás la tabla de madera para empujar la caja de engranajes o transmisión así. También necesitas un pedazo de 2×4. No tiene que tener el agujero en el centro como en el mío. Ponga la tabla en su lugar. Y levántela con el pedazo de 2×4. Dele vuelta a la placa de patinaje hasta que esté en su lugar así. Baje la caja de engranajes y remueva la tabla. Asegúrese de que la placa de patinaje esté de esta manera en el frente y de esta manera en los dos lados. Instale la placa del motor. Ponga el motor en su sitio. Y asegúrelo con los dos clips de retención. Atorníllele los dos tornillos a los clips. Conéctele los alambres al motor y al capacitador de arranque. Monte la bomba del agua.
y asegúrela con los 2 clips. Éntrese la lavadora. Instálele el gabinete. Y cierre el panel de los controles. Enchufe la lavadora. Y trátela para ver cómo funciona ahora. Esa fue la manera de cómo reinstalar la placa de patinaje.